Dziwe Online TV. Pano tili ku entertainment, kumeneku kwabuka nkhani imene ikukhuza mtsikana amene yemwe dzina lake lodyera pa internet pamenepa amati Tamia Ja. Tamia Ja amene yutu wagwa mu scandal imene yachitika posachedwapa. Mmene tikunenera, tikunena kuti Tamia Ja ali m'manja mwa apolisi. Yeyutu akuti wamangidwa pa zifukwa zimene iyeyu anapezeka zoona kuti akugwirira ndalama zimene sakuyeneka zoti akhale nazo mthumba mwake. Nkhani inali chonchi: wa bizinesi mmodzi amene amafuna kutumiza ndalama kumutumizira munthu wina amene sanathe kumutchula, akuti adatumiza ndalama yokwana 8 million Malawi kwacha ku akaunti ya Tamia Ja mwangozi. Komano akuti atatumiza choncho, anampanga contact Tamia Ja kuti ndatumiza ndalama yanga mu akaunti yako molakwika, ndiyeno ndimapempha zoona kuti uthe kundibwezera ndalama yanga. Ndiye Tamia Ja pakuyankha ananena zoona kuti iyayi, usadandaule, ine ndikubwezera ndalama yako, koma kungoti pakali panopa ndili mnjira ndikupita ku South Africa komwe ndikukachita ntchito zina, koma ndikabwera ndizakutumizirani, ndizakubwezerani ndalama zanu. Ndiye atabwererako, Tamia Ja sanapangeko china chilichonse chofuna kubweza ndalama kwa mwini wa ndalama, zimene zinachititsa kuti mwini wake wa ndalamayo athe kudabwa ndi kachitidwe ka Tamia Ja kozembazemba. Kotero anangoganiza zoona kuti iyeyo athe kumupitisa ku polisi. Anakadandaula ndithu ku polisi cha ku Lingadzi kumeneku komwe mangidwa, ndipo mmene tikunenamu ali m'manja mwa apolisi. Ndipo nkhani yitu yasimikiziridwa ndi wofalitsa nkhani amene dzina lake ndi Kasim Manda, ameneyo yemwe ndi mneneri kapena kuti ofalitsa nkhani pa polisi ija ya Lingadzi ku mzinda uja wa Lilongwe. Ndiyeno nkhani ndiyonena zoona kuti Tamia Ja ndithu ameneyo ali m'manja mwa apolisi pamene tikunena pano, ndipo yeyo akuganizidwa ndithu mulandu uja wakuba kapena kunena zoona kuti kutha kugwirira ndalama za mwini wake kapena chinthu cha mwini wake popanda mwini kukhala ndi kusangalala kapena chilolezo. Ndiyeno mmene ziziyendera titha kukufotokozerani msogolomo kuti inunso muthe kudziwa kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani. Amene simukumudziwa Tamia Ja, Tamia Jato ndi mmodzi mwa asikana amene ndithu ndi wodziwika kwambiri pa tinganene zoti ndi socialite ameneyo pa nkhani ija ya zama intaneti. Mukapita pa Facebook mukampeza Tamia Ja, ndithu ndi wotchuka ameneyo. Komanso ku TikTok amapezeka ndithu kumapanga misangulutso yosiyanasiyana yowasangalatsa ndithu Amalawi, komanso tinganene zoona kuti mwachidule kuwasangalatsa anthu amene iye amatsatira pamasamba amenewa. Ndiyeno Tamia Ja ndithu ameneyo adayamba ntchito yake ya usangalatsi imeneyi pakanthawi ndithu, ndipo adafika podziwika. Komano dzina lenileni la iyeyu ndi Hana Jabes, ameneyo yemwe ndithu wapezeka mu mchitidwe umenewu. Ife adziwe Online TV timangofuna kuti tikupaseni update imeneyi kuti muzikhala mukudziwa kodi kunjaku kwagwanji. Zikomo kwambiri, Dziwe TV.